Journalist Kemi Olunloyo don wake up again o, my people. This time around, she go high well well, no be small. But fans of Davido, prayer warriors, all of them, dey let her dey know say anything wey she wish Davido, say e no go ever reach where Davido dey. My people, yes, so journalist Kemi Olunloyo, she drag Davido no be small. She not only call out Davido, she still add her children join am. But dem say no be she o, no be the giver, no be he be the giver of life. Say anything wey she wish Davido, say no one go reach where Davido dey, no one go reach where Davido children dey. My people, this our auntie o, she get mind o, no be small. For a whole mother to dey wish another person children bad bad, no be something wey e be say e dey good at all. A lot of people dey ask now say wetin really dey happen between Davido and this Auntie Ke. So the thing be say, I think few years ago, na im the woman come out, come give Davido late mother gbas gbos wey Davido take come out for her. Since that time, my people, na one word na im Davido tell her o, wey Davido say make she go water her kpekusko. So that thing now no fit comot for the woman mind o. She say that insult insult woto woto wey Davido give am that time, she go drag Davido until she kpai comot for this world. But wetin she come write now say Davido children, na Davido go use im hand, God forbid, back to sender. I no wan just make sure wetin she write. And another thing wey e be say she come still talk be say Davido enemy go kpai for inside Karoro. Dem say back to sender. Na there o, na she come talk say if Davido fit survive April 8 song, you know. Now the thing wey make this video now, this write up now come dey go viral again now be say nothing happen o. On the 8th of April, e don pass. Well, my people, this our auntie really need help, no be small. Many people now dey talk say why Davido family, why dem no wan take action? Dem don already see am say no need to take action for this kind of person. One, the family no support her. The whole thing wey she dey do to Davido, her own mother no dey happy. And this woman in question, she and her family, dem no dey flow, dem no dey relate. So wetin Davido family wan come go dey drag her own family for? So dem just leave her because dem understand her. And this woman, and then Davido papa, you know, years back, when dem never even born Davido, na all of them na im gather dey for Atlanta for United States. And this woman really know Davido well well right from pikin. So many things dey wey e be say dey pain her. Go reach the hand wey she take dey change Davido. You know, when Davido dey, she dey use am drag Davido. Well, my people, the matter really get as e be. But everything wey e be say she wish Davido, a lot of people, millions of people, dem say no, e no go ever reach where Davido dey. Why? Because anything wey we ask Baba God, na Baba God dey do. Make I leave una for now. You wey dey watch this video, make you still drop your comment on how you see this whole matter. Hope to see you guys in my next video. Please follow my page. Adios todos. Bye.